Morning ndine Jack nde kwapangika ngozi yopsa kwambiri ku India. Ngozi ya ndege edi pakatipa ngozi zazikulu zopsa za ndege zinati nde apapa pachitika inanso yopsa kwambiri ku Sardar Vallabhbhai Patel International Airport mama omwe uno Thursday pa 12 June kwapangika ngozi. Ndege imanyamuka ku airportiko kuchoka ku Indiako imanyamuka imapita ku UK ku Gatwick Airport ku London. Ndege yake ndi Boeing 787 Dreamliner Air India ndipo inanyamula ma passengers 230 ma crew member kapena ndito ogwira ntchito anthu 12 ndi pamodzi ngati 242. Ma Boeing 787 ndi ndege zazikulu kwambiri zinapangidwa zilipo zonse 1000 ndipo iyi ndi ndege yoyamba yo type imene Boeing 787 kupanga ngozi. Ndege itali yoti yanyamuka bwinobwino yanyamuka 139 kuchoka pa runway kukwera mmwamba. Yangokwera mmwamba within 1 minute apezeka kuti captain mu ndege muja akupanga call, emergency call, anapanga mayday kunena kuti pali vuto. Kenako signal kutani kuthawa. Apansi ayesera kutani kwaimbira kuti ayankhule nawo kuti amve kuti chavuta nchani, koma signal inali itathawiratu. Ndege inali itakwera mmwamba itafika 635 feet. Apezeka kuti anthu ayiona ndege icha ikutani ikutsika ikugwa pansi. Kuchita kuyiona ena mpaka na ajambula ndege yagwa ndi komwe yagwerako ndi mbali yoti akuti kunali ma civilians. Ndi mbali ya anthu zidutsa zina zikuoneka ngati zili mu building zili mu nyumba chani yachita kuphulika anthu akutani akuona mpaka na ayijambula. A emergency athamangirapo mena amapangira a flight radar amene amayang'anira za masigino a ndege chani kuti zatani achita report kunena kuti ndege inaluza signal within seconds itangonyamuka kuti yangonyamuka yamba kukwera mwamba aluza signal kusonyeza kuti china chake poti sitikuziwa za mu ndege umadikira report kuti mumve kuti chinalakwika ndi chani, koma ndege yagwa akuti munali anthu 53 ma British, munali anthu 169 ma Indians, munthu mmodzi anali wa Canada pamene munthu wina mmodzi anali wa ku Portugal. Siziuziwa kuti avulala anthu angati kapena amwalira anthu angati, koma akunena kuti ma casualties akutengedwa akupita ku chipatala, kuthamanga nawo ku chipatala pakali pano. Anthu azungulira zoopsa kuti ngozi ya ndege kuchita kuyiyang'ana kuyiona chonchi. Nanga zambiri zimakhala kuti kaya zakagwera ku nyanja kaya zakagwera ku phiri kunena kuti kulibe anthu. Yenera kukhala zinthu zoopsa kwambiri kuchita kuona ndege yagwa anthu basi zoopsa iti. Nkhani zoopsa kwambiri airport yapanga suspend ndege zonse zofika ndi kuchoka azichita divert zizikatera kwina pamene akuyang'ana kayi za ngozizo. Ndi ma update ena tiziwonjezera zikomo kwambiri.